Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda kuru öksürüğe, balgamlı öksürüğe, boğaz ağrılarına oldukça etkili olan doğal bir kürden bahsedeceğim ve hep birlikte yapacağız. Kürümüz pekmez, limon ve tereyağdan oluşuyor. 1 fincan pekmez, 1 tatlı kaşığı tereyağı ve çeyrek limon suyu kullanacağız. Bir cezvenin içerisine bütün bu karışımları, pekmezimizi, limonumuzu ve tereyağımızı koyuyoruz. Dikkat ettiğiniz üzere benim de sesim bozuk. Kendim için yaptım zaten bu karışımı. Arada bir de öksürüyorum. Bunları kısık ateşte tereyağı eriyene kadar ısıtıyoruz. Tereyağı eridikten sonra bu karışımı alıyoruz. Eğer boğazımızı yakmıyorsa içiyoruz. Bu karışım çok etkili. Özellikle boğazla ilgili problemlerde çok fazla faydası var. Hem doğal olması, herhangi bir zararının olmaması, kış üşümelerinde etkili, balgamlı öksürüğe karşı etkili. Hemen içildikten sonra boğazda bir rahatlama olduğunu zaten fark edeceksiniz. Ben de yaptım, hemen içtim zaten. Ağzımı yakacak bir sıcaklıkta değildi. Tereyağı eridikten sonra direkt bardağa koydum. Karışım zaten çeyrek çay bardağı kadar oldu. Yarım çay bardağından daha azdı. Karışım oldukça etkili. Dediğim gibi güvenerekten kullanabilirsiniz. Çocuklarınıza da içirebilirsiniz. Doğal bir öksürük şurubu şeklinde boğazımızı hemen rahatlatıyor. İçerisindeki bütün malzemeler zaten doğal. Çeyrek limon suyu, 1 tatlı kaşığı tereyağı ve 1 fincan pekmezden oluşuyor. Kullanacağınız zaman hemen ılık ılık, taze taze yapabilirsiniz. Rahatsızlığı olanlara şimdiden geçmiş olsun diyorum. Videom bugünlük bu kadar. Videomu izlediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.